ben pedian jorong ren singgos nyapa ama marang liba Baik sing sayang benten DPM yateng kohari yatmia ne diri ne godaran time kan kwa jisuku aine goari singgos nya tumrei tela jada oro singgos nya mai no bauka mentibu sing sing jada sidate abunado ne bulung daa sasang udilija sundam sundam yogawakan niya ko uniman agonya firma bangke abunate time ka abo sidate abo sidate bulung Najan kebu Guaria, soben pedian jorong ren singgos nyapa, ama marang libu itu horoko kami reko aku enatin, amam sirja tak ne bulung re, ama singset kuleme, enate, ama singset horate, ne, diri kore juti do tanta te soben, etkana partioka. और इनाते हम दासी कमनी को नया पाम दिरी मेंते पाम कहते जनों को हरो जुगाकन को ताइन का अलिया सिरमा गम के यीशु क्रिस्ट होराते आमीन दा नगेन ते बुगवारिया ए सिंगो सिंगबा हम दाइन होया सोबने ते मापरंग मुंडी को नतीन दा कामेरा गोस कुदा ने दा अरे हम सिंगसन और दूले में इनाते हम सन होराते ne diri kore ircio tate soben sini ko perkau ka alia sirma gomke Yesu Kristus orate amin bolong oro daam idoka israfu on roni maron tumbre amin Waria bo, singo sinyaba ma pere kala suruwa, amka tundu manaran raja tanme, ametkan paut ko sigi jam jita wetana, prem ara bayriya prem la surutana, ora ma pere teni etkan jugutum bhawetana, ale gwari mitana bayekan midakan bulung, oro daa
Amra mitan lo hirti otaite. Ne diri ko ete soben tonol ko. Oro soben pape ke kana ko. Atmo ka. Soben boro churi agba ka ko gieno ka. Oro soben etkanara to har video ka. Oro ama sing sate kan ka. Amon ale banchauni sirma gom ke. Ishe Kristorate. Ini damlor nimerolo. Nidore mia sing go sing. Yorunga jitna. Arai rajetna. Amen. Abo sonum nagentabo Guaria. Sirmaran singgo singaba. Ne sunumre ama sing sat ongkete ni mana gomtam. Ne ama nutumre sing sat jeda. Ne adiri kore ne agoso botate. Soben sini ekana ko atmoka. Oro ama sing sati kanka. Ale asima gomke Ishu Kris horate. Amen. Sapang nagente bugwaria. Sirma gomke amdo. Soben pasir jauni. Aliar soben naraduram, soben amituantana, ne sasangre, ama season emkatan dimana gomtam, dena tenia gosoko taate, ne diri kueta soben suniko perkauka, orama season taken ka, aliar sirma gomke, Ishu Kris horate. Amen. Sasang, aro sunum midoka. Israpo on oroni maruan tumre. Amin. Guaria bo. Singo singaba. Ambai tene midakan sasang arsunum amra mitalote ne diri kore gosogo taate ne jubli diri amanutumte bidakan ora so barse ale pam talote ne diri ko bidakan ta na kore gosogo taat enate so benet kan sini ko parkauka ora so ben satana tonol korauka Ora soben saitana pede kolla suruka. Ora ma sin sateikan ka. Ale asirma gomke Ishu Krista horate. Amen. Enak. Lihat. Mana? Abune lija ko na dente bugwari ya. Suminange diri ko arubukan mina a. Lija ko na dente bugwari ya. He soben penyan singgo sinyaba ne lija kore ama sinset emkate ni mana gomtam ne adama anutum rele sinset jada ne apioro miet singgo sing mana tinatin alo kalagi gomente sanatrias lija a oro sutam mayar patia kante patia tekete tinglete ikanka ale sirma gomke Ishu Krista horate. Amen. Nado abo ne lija kubo otaika idate latung apa tadi letak ram latung itu nado sidate diri kubu capi ya capi na ganto ko bu salakan ko Mat nari jen pes. capi panen tang durang apa durang apa kita akan ko dal ko durang apa Ya, bisa.
पाठ bu ayum ya. पाठ yang dipanggil ya. जब उस सारी जाति के लोग यर्दन के पार उतर चुके तब यहोवा ने यहोशू से कहा, प्रजा में से 12 पुरुष अर्थात गोत्र पीछे एक एक पुरुष को चुनकर यह आज्ञा दी, तुम यर्दन के बीच में जहाँ याजकों ने पांव धरे थे वहाँ से 12 पत्थर उठाकर अपने पार ले चलो, और जहाँ आज की रात पड़ाव होगा वहीं उनको रख देना। तब यहोशू ने उन 12 पुरुषों को जिन्हें उसने इस्राएलियों के प्रत्येक गोत्र में से छांट कर ठहरा रखा था बुलवा कर कहा, तुम अपने परमेश्वर यहोवा के संदूक के आगे यर्दन के बीच में जाकर इस्राएलियों के गोत्रों की गिनती के अनुसार एक एक पत्थर उठाकर अपने अपने कंधे पर रखो, जिससे तुम लोगों के बीच चिन्ह ठहरे, और आगे को जब तुम्हारे बेटे या पूछे इन पत्थरों का क्या मतलब है, तब तुम उन्हें यह उत्तर दो कि यर्दन का जल यहोवा की वाचा के संदूक के सामने से 2 भाग हो गया था, क्योंकि जब वह यर्दन पार आ रहा था तब यर्दन का जल 2 भाग हो गया। अतः वे पत्थर इस्राएल को सदा के लिए स्मरण दिलाने के लिए ठहरे थे। यह परमेश्वर का वचन है। Awal ini kurang le ya. Kurang kal ko. Ini kurang ya. हे प्रभु परमेश्वर, हे प्रभु परमेश्वर, महिमा तोरे नाम Firman firman tain teno firman singgunum otema gado otoro firman amaran sesugrakana ne sobena kama tavere minha aapagi kyatado cheta sijoni magaya pura maino nikani kanne otin sunne sohana kodo aam kaje kalika firman ne trikolika ote torera gichilika aam ko sujan kuwa और जिसम या सोमनि क्वातीरम सोसमोकदा ने विदकंदिरे आ कोर्नि मंडले नगंते अम्यम सिंह सदकदा मेंते अंतज्वाजन्या ने आतिगि जनते आ हिंस हिर्मवनकनमंते ने आ पांदिले दिगवकदा इलिकदो जंदनय परमयते अमा होरनो इस्राएल को गंडागिनी वानंतम निका गंडागिनी सलके को दिगुविदा और जंदनय परमयनमंते बिडिगिरेन इस्राएल को नागकिदम पाम जजुवा अलिया सिमा गौके यीशु क्रिस्ट ओ होराते आमीन।
Gongke Sima Citaran Kaitena Urautan Manarang Singgo Sing Ama Apa Alek Warjatnya Nek Urmi Godare Kaintan Amane Dasi Kamarikure Ama Sinsardul Saraditam Nema Dasi Kamarikodo Apa Yutan Pidirin Onganako Nelekako Pame Kamente Tingu Kada Enate Yutan Pidirin Ko Onganako Anar Koro Ena Kanamika Enate Ama Mai At Manaran Bauka Ada Sima Gongke Isho Krista Orate Amen Guarikiabo Soben Pransing God Nyamam Lejahatnya Tisnya ulang ala lagante baituda ala soben kone urmin madide lomkira perisia Itsa sirma wajana mente ala raskanda namla jirakamnya orwana natinte ne bidakandi nado amati relation mojuda orwana to amana tuntige sinche dakana ama sinche janam irenka oro enle kagene gonaranko amati sinche ko hara dikamente amati relation mojakwa orwana lekate ama dulla orwana paito taiko te min janta mawala seneka orwana janam sinche katenka ala sima gongke isho krista orate soben pransing God Sima Nadone Raskandalo Ada Sinsardalo Ada Sinsardasanata Oromanare Ama Sima Gongke Pyari Nei Kurga Kate Amni Tinga Orwanar Madan Oro Bidin Mohani Isho Krista Orwana Sanate Amra Pede Oro Sing Saranamte Amle Johar Dika Sing God Sima Ne Sinsardalo Tinga Kate Amati Rasan Montana Orwan Rasan Manchani Isho Krista Orate Amen Nadubo turunnya antuk samanya prosesan hote usedinya antuk samanya antuk turunnya ini tenang ini itu awal Boleh. Inang jual na video re. Send tam. Kalian. Sobena. Satya. Oh Satya. Satya. Ayaram, ayaram.